Selamat, Tuan. Serius nah, dia dak ngomong-ngomong. Tidak bisa diprediksi sama Wan. Papa J kemarin kalah, terakhir tuh menang. Iya. Out, out. Iya. Nah, bentar apa? Tak sampai. Ke belakang. Paksa pakai. Tadi bagus, out. Yang ke HP ini. Main kamu out, aku bagus. Bahaya itu. Bahaya. Lagi. Lagi, lagi. Kami tadi nyampak-nyampak. Oh iya, nyampe jauh-jauh kan. Ini sakit, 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 sakit. Ya, nama alam terbiar. 11, istirahat. Istirahat, istirahat. Ya, minum dulu. 2 jam istirahat aja. Ini lanjut lagi sampai Jumat, mulai 12. Jumat depan. Terus Jumat depan. Aku tadi nangkep pertandingan terpanjang, aku banyak pertandingan. Mana masih besar? Rupanya tak banyak. Perkiraan peserta itu memang berudak. Promosi kurang, ya. Sekarang sebagai promosi. Promosi. Iklannya ganti, baliho ganti. Banyak. Wah! Masih badan. Baca. Lama bae, lama bae. ada main, main terus ya kalau. Iya, iya. Main. Oh. Pagi-pagi. Wah. Sudah, Man. Kejar, Fajri. Iya, wong tu nampak-nampak. Lalu mak tengok itu lah. Dah. Dah dapat. Oh iya, iya, iya. Ai, merusak nih. Ai dah, apa raketnya? Mau lah. Garis dulu deh. Mana ada lain itu? Aku suka garis. Bola itu tinggi, jangan. Ngapa-ngapa. Kalau itu lepas. Eh, lu garis apa? Cewek memang. Sama-sama kuat. Ayo, tahan. Ayo, jangan laut. Jam 10 ini nih. Kita main jam 10 kurang, weh. Kamu ini kan. Ya. Jemput ya. Jemput. Biar ada persen, lama-lama. Yang pemakan tu waktu. Masih untuk nambah. Kita salah bawa. Kenapa? Bukan tempat pemain, tempat pemakan. Woi. Belum kita, ya, Pak? Ya, sudah, main. Balik, balik. Balik. 8.30. Iya. Baik, Bos. Gimana main? Kosong, kosong. Ini kasih. Di dalam. Di penjara. Tambah putar lah itu. Iyalah, mana sini kan? Tiga sama. Tadi. Belum, masih hitung. Tolong, tolong. Masuk. Tinggian apa tadi tu? Lewati. Usul. Di dalam. Bentar, bentar, bentar. 14, 15. Dak usah lagi kelasnya. Woi, beduo main yo, ketewean. Sabar. Yo. Minggu depan pula aku selesai kan. Ini tuh, offside tadi. Minggu depan selesai langsung. Kesalahan di terakhir ni. Lanjut. Hari lah jam 9. Kak, WO lah, weh. Galau. Galau nak jemput. Nah, itu, itu, itu. Oi, pantat tu. Pantat. Masuk dalam YouTube. Nanti turun lagi. Padahal celananya sengaja dilonggarkan aja, dak korot-korot. Dikit, kan? Dingin. Ah, balik modal. Asal kejar Fajri. Dia kalah. Itu pindah kah?